call ט מיך א אינגערמאן און ער זאגט מיר אז דער און דער אינגערמאן זוכט דיך, ער call ט דיך, ער וויל רעדן צו דיר. איך call, ער וויל דערציילן א מעשה מיט ר' שייעלע, זאלסט עס מפרסם זיין. call איך אים אן, זאגט ער מיר, יא, איך האב געהאט א מעשה מיט ר' שייעלע, איך וויל עס מפרסם זיין. זאגט ער מיר, פאריאר, א יאר צוריק אזא צייט, ג' אייר תשפ ה, א יאר צוריק, call ט מיך א חבר, א חבר וואס איך רעד מיט אים יעדן טאג, און ער זאגט מיר איך דארף, איך קויף א דירה, און כדי צו finalize ן צו קענען גיין ווייטער מיט די דירה, עס פעלט מיר דרייסיג טויזנט דאלער, איך מוז האבן איז א טאג צוויי דרייסיג טויזנט דאלער, איך ווייס נישט ווי אויפצוקומען די געלט, אהער אהין, זאגט מיר דער אינגערמאן, לאמיר אמאל רופן ראובן נישט שמעון, לאמיר זאגן ראובן האט מיך גע call ט, לאמיר זאגן הייסט ראובן, ראובן האט מיך געזאגט, זאגט מיר דער ראובן, איך האב געזאגט פאר מיין חבר שמעון, אז היינט יארצייט פון ר' שייעלע ג' אייר, ביידע וואוינען אין קרית יואל, זאגט ער, האב איך אים געזאגט, גיי ארויף צום ציון, סאטמאר רבינ'ס ציון אין קרית יואל, און בעט דיך אויס, סדנא דארעא חדי שטייט דאך, צדיקים האבן א קשר, בפרט צדיקים וואס האבן ביים לעבן האבן זיך געקענט האבן זיכער א קשר, און היינט איז ג' אייר, ס'איז א טאג פון שפע, ס'איז בשער משפיע השפעות פרנסה, גיי ארויף זיי מתפלל, איך זאגט ער, זאגט דער, זאגט דער, דער אינגערמאן, איך בין נאך זייט אלס יונגל נישט געווען ביים ציון קיינמאל. אלס יונגל פלעגן די מלמדים טראגן כבוד וואו פאר די יארצייט די קינדער אין חדר, צום ציון זייט דעמאלטס, איך גיי נישט צום ציון, איך בין ציון, אזא סארט מענטש, ער איז נישט דער מענטש, ער גלייבט, איך מיין, יעדער גלייבט, אבער איך בין, איך בין נישט דער מענטש. זאגט דער, זאגט מיר דער אינגערמאן, לאמיר רופן אים ראובן, זאגט ער, ראובן, איך האב געזאגט פאר שמעון, איך פארשטיי נישט, איך קען נישט באשאפן דרייסיג טויזנט דאלער, קענסט, קאסט דיך אויס, ענטפער מיר, איך קען דיר געבן א עצה, ס'איז דא א צדיק בשם משפיע פרנסה פאר אידן, היינט איז זיין יארצייט, גיי ארויף צום ציון דא, ביסט נישט אין קערעסטיר, זיי מתפלל. זאגט צו יענעם ספירה נאכמיטאג פאריאר, זאגט ער מיר, ער זאגט מיר, איך הער וואס דו זאגסט, זעקסע נאכמיטאג, נאך די ארבעט וועל איך ארויפגיין צום ציון. זעקס אזייגער איז ער ארויפגעגאנגען צום ציון, six thirty בשעת ער איז געווען ביים ציון, די נעקסטע צופרי איז ער אריין אין די ארבעט, זעט אין אפיס זעט ער אז at six thirty האט ער באקומען א אימעיל, איינער איינער האט אים געאימעילט ער וויל האבן ער וויל עפעס באשטעלן ביי אים, און ס'הייסט בשעת ער איז געווען ביים ציון, איך האב נאך יעצט די screenshot, איך האב עס איבערגעקוקט, six thirty האט ער באקומען די אימעיל, ווען בשעת ער איז געווען ביים ציון. געווענליך זאגט ער call ט ער ענטפערט נישט קיין אימעילס, איז א busy מענטש, אבער ער זאגט איך בין נישט אריינגעפונקען וועלכע, איך זאג נישט וועלכע אינדוסטרי דער מענטש איז, איך וויל נישט מענטשן זאלן צוזאמשטעלן פון וועם מען רעדט, איך האב נישט קיין רשות צו מפרסם זיין. למעשה אזא אינדוסטרי, ער ער מען דארף רעדן צו אים פערזענליך, ער גייט נישט ביי אימעילס, ער call ט ער call ט נישט צוריק. דא האט ער געזען בשעת מען איז געגאנגען צום רבי'ן מתפלל זיין, דארף דרייסיג טויזנט דאלער, באקומען די אימעיל, זאגט ער, בין איך ארויפגעגאנגען, בין איך האב אים צוריק גע call ט, ער האט באשטעלט א ער האט באשטעלט א. ער באשטעלט א דזשאב א פראדזשעקט ביי דעם, די פראדזשעקט קאסט אים הונדערט טויזנט דאלער, מאה אלף, וואס וואס בלייבט פאר אים איז דרייסיג טויזנט דאלער, ווייל ווייל עס קאסט אים, מען דארף נעמען ארבעטערס, מען דארף hire ן מענטשן, וואס בלייבט אים דרייסיג טויזנט דאלער אויפן spot. זאגט מיר דער ראובן, זאגט ער מיר יעצט א יאר שפעטער יעצט קויף איך א דירה, און ס'פעלט מיר ביז דריי טעג, זאגט ער מיר דארף איך האבן דרייסיג טויזנט דאלער, דרייסיג טויזנט דאלער, נישט דרייסיג, צוואנציג טויזנט דאלער. איך call אים און די מאמע למעשה איך האב געהאט פאר יאר געווען געהערט איך וואלט דערמאנען איך וואלט זאל עס איבערדערציילן זאל זיך אליינס אנווארעמען און ער זאגט אים ער זאגט דערמאנט אים מיין מעשה סאו בין איך היינט ארויף צום ציון איך דארף צוואנציג בשעת כ'בין געווען ביים ציון איז אריינגעקומען א order איך בין נישט זיכער וועלכע אינדוסטרי ער איז איך האב נישט געפרעגט זיבעצן טויזנט דאלער זאגט ער גייט נישט די גאנצע זיבעצן פאר מיר איך האב אויך ארבעטערס דארף share ן מיט זיי די ארבעט אבער קודם קומט מיר יעצט אריין א chunk פון זיבעצן איך בעט דיך מענדל זיי עס מפרסם איך וויל נאך ס'זאל אריינקומען די גאנצע סכום. אפשר דארפן אלע אידן זאלן האבן פרנסה בריווח און דירות מיט אלעם גוטן בשפע גדול חסד בשער בר' משה. אויב טראכט אינטערעסאנטע קלאר איין ווארט נעם איך מסיים זיין. די ספירה ווען מ'זאגט יעדן טאג האט מען אינזין ביי ספירה איין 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 ווארט ביי ספירה. פון אנא בכח און איין ווארט פון פון למנצח בנגינות. די ווארט פון למנצח בנגינות פון מוצא פון מוצאי ג' אייר, א נאכט נאך ג' אייר, איז די ווארט כולם. יודיך עמי יודיך עמי כולם כולם. אבער איך טראכט בדרך רמז ליכא מידי דלא רמיזא בדרך צחות. שטייט אויף די מצבה פון רבי שייעלע לא כעס מעולם. ער האט זיך קיינמאל נישט גערעגט. רבי שייעלע איז דורך געגאנגען ווען א יתום אלס קליין קינד. דאן געווען צו בעשליסק געווען א אלטע בחור. ער איז געגאנגען שווערע שידוכים. און נאכדעם איז ער געווען גרויסע מחלוקת. זיי האבן אים גערודפ'ט און פארשעמט און בארעדט. און נאכדעם האט ער געהאט קליינע קינדער זענען אוועק יונגערהייט. ער האט אסאך מיטגעמאכט און ער איז געווען א בעל חוב א גאנץ לעבן. האט אלץ אנגעדרייט און געבארגט צו טיילן פאר אידן. און שטייט לא כעס מעולם, האט זיך קיינמאל נישט גערעגט, איז אבער איך טראכט ארום, עס קומט מוצאי ג' אייר, יעדע איד האט זיך מיט געהאלטן די יארצייט, און יעדע איד זאגט מען אים מוצאי יום כיפור, נעם א מספיד רב שייעלע, היינט היינט נאכט איז די ווארט די message כולם, לא כעס מעולם, שטייט אין ספרים אז א מענטש איז נאכן share ט געלט אז מען איז אין כעס דערלייגט מען די השפעות, אז מען רעגט זיך נישט און מען מקבל אהבה, ברענגט זיך השפעה, אלע אידן זאלן האבן לשובע ולא לרזות רב שייעלע משה. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.